Hello everyone, a very good morning to you all and welcome back to my mini vlogs. Nanglitum aphan pini a-video nangvanpi labangke ingdeng 34 di Karbi Lammet Amei Bhoksong along non hejong kepadusi aningve nelitum ta hedi kedun ajat long parke haladak penang an korte lapen ke ik bong netum pen chetong ning arongpik anlo. Anparke kong hadak penang an adim lam hai arjudunlo, elong elong department atum pen kevang atum aphan ta chetongdunlo, lasonsi netum Lammet Amei abangke hedi kapadusi aningve langdunlo. Anta video le lang-ik pon thulo nang. He pulote ingti manthu kacholangji mate kachojor kacholangji aphan anta sungkrung pu anbak ke ilitum paklang bomlo. Lapen pini 34 angdeng Karbi Lammet Amei, ameipi Bhoksong ameipi along ke pat pharo isi sose chot akitap paklanglo. Bonta ithi alam kamatha meme abangke lapu henlo. Karbi Lammet Amei pen kapaklang akitap Karbi arat porhilo ma, mate pujurlo ma. Jongsi lahai akitap pujur mate porhihe pulote Karbi alam chang. Chocolate jo, chocolate jo. Lake yo chocolate jo puyo. Thank you, Bishar. Puno po. Thank you. Jo, Bishar ke. Kali lo, netum korte lo. Korte lo. Photo, photo ta lo, photo ta lo. Trendy. Lama ho. La. Tetet ma. Tetet ma nai. Ha? Lang ho. Lang ho. Train, train. Message chot lo, messenger lo me. Kadang le chingki ne. Message lo. Nang men ko lo. Men he, men. Oh, la pe di sini. Chingki lo ne. Mirti Mukti ma. Ni ta Mirti Mukti ho. Mirlon lata. Hello everyone, jo neke ekdom nijirpi chetongpik pini ke theklonglo jo. Hello, ning sampik di kachetong lo. Korte, korte, la isopi lo, isopi lo. Kalang mate. Oh, chelang mepik di. Thank you. Mo chetong ke pame nang ne. Okay. Hi everyone. Mo chetong pame nang. Pini ke jo. Lajang nangledun rok mat. Thank you so much. Chetong long ning arong pik an lo di. Chetong kipu matha thipin, non chetong long ma ning sampik an lo. Thank you. Ekdom ning arong pik jo kachetong ekdom te ban lang oi. Oh my God. Ning arong nini alam lo pini ke anu tin apa ke? Single, single. Di, pik lo. Handsome boy pusi kehang pini ke kaita. Komki, komki asap ta komki lang jo. Ai, ne ta kom dai. Komki di komki lang. Pi pono mo tovar pacho pone. Labang ma, labang ko labang la. Lake auto theklong lok ke lake. Pon vek nangpo lake. Adi. Hi. Papa, hi. Ready? Hello everyone. Hello everyone. Itum ke pini ke Phoksong nangle rok di. Pini ke itum Phoksong nangle rok. Itum lammet amei nang. Pini kapajutsi arni lapen. Pini kapajutsi arni di. Say hi to everyone. Hi. Ilitum ru Rangsina Sarpo Lunkan Amalin hello. Kangsam lo de arni ke. Labangso Lunkan Amalin hello. Kangpu ahongjai lo nangchetongdun thek. Ilitum chinghon-nei lapen nangchethenei. Dam nang bo. West Pakistan, Samjin pen. Jo, bongso nigom pen chetong lo pini ke. Ning arong pik lo di. Lalo, chok mo ni nangtek ko video upload ko. Lasi lahai alu thui ketok ta aphrang di nang pilo, lalu tum ta oktan mesen dan chenglok. Oh, hem ta barlu dam de lo bo. Chok lo ingting ong. Hem thengsong. Lammet po, lammet pui, lam kuru, abangphu, abangphi atum. Hirja, hirjir. Nang ha mi nang bor chong lo dam mo, ilitum aphan nang non try bo. Lasi don atum, pajirmi along, nanglitum dak kechini neli an sisi, kethek tang atum si ke-ong lo, lasi mo aphrang sami chetong bom lonang, chepari bom lonang. Chingrum bom lonang, pen bom lonang, ilitum bom lonang labangso aningje si, Arnam along hirjume hangsi, ru Rangsina Sarpo ahirjume ilitum Karbi akhei along, jutang jubat lammet lamchong, ripka unji aphan alangli ahirjume kaike matami, sining angsong matami ilitum aphan hirjume nangpapi bom nang, labangso ning kesi. Kadokave labangso lammet lam. Oh, netum ta lammet amei pajutdun kok an lo jo, pining ve kedo, kapajutsi arni lo. We are going home. Bye bye, Nigom. Bye. Bye. Nigom aphan ta chetong lok ma hedi, ning samlo jo alangphan ke, Facebook along si theklong chot chot ma didi, pini abang ke chetong tang longlo, ning arong lo. So, mo next video along chetong chulonang. Bye bye. See you.